Ирыстоны уагъд ӕрцыд Надеждинайы номыл академион хореографион ансамбль «Березка» концерт. Легендарон коллектив нӕ республикӕйы сценӕмӕ рахызт Уӕрӕсейы боны цытӕн. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕвар Марат Кулахметов арфӕ ракодта, мадзалмӕ чи рбацыд, ӕппӕт уыцы адӕмӕн ӕмӕ банысан кодта, ацы бон махӕн кӕй у иумиаг бӕрӕгбон. Я хочу нас всех поздравить с нашим большим красивым праздником. Этот праздник затрагивает всех нас. Это праздник нашей большой, любимой, красивой, самой большой Родины России. С Днем России вас! Все континенты видели мастерство, завораживающее движение, пластику этого коллектива. Мы скоро будем праздновать 80 лет этого прославленного коллектива. Йӕ раныхасы культурӕйы министр Зӕгъойты Рада куыд банысан кодта, афтӕмӕй абон Хуссар Ирыстон дӕр дунейы милуангай адӕймӕгтау бӕрӕг кӕны Уӕрӕсейы ахсджиагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Южная Осетия, так же как и миллионы людей по всему миру, отмечает один из важных государственных праздников – День России. 12 июня – это праздничная дата не только для представителей сотен народов и национальностей объединенных территорий Российской Федерации, но и для миллионов людей за пределами России, для которых русский язык, русская культура и история являются родными и близкими по духу. Министр ма куыд загъта, афтӕмӕй Хуссар Ирыстон фӕстаг азты размӕ кӕны Уӕрӕсейы Федерациимӕ культурон ӕмгуысткӕнынад, арӕзт цӕуы бирӕ цымыдисон проекттӕ. Южная Осетия за последние годы активно развивает культурное сотрудничество с Российской Федерацией. Впрочем, как и в многих других направлениях. Мы за последние годы реализовали десятки интересных проектов вместе с коллегами из Министерства культуры Российской Федерации. В этом нам огромную помощь оказывает Федеральное государственное учреждение культуры «Росконцерт». И я сегодня хотела бы поблагодарить своих коллег Министерства культуры Российской Федерации за такую готовность к сотрудничеству. Куда бы мы ни приезжали, где бы наши творческие коллективы не гастролировали, нас всегда принимают с большой теплотой, с большим уважением. Перед нашими коллективами открываются двери лучших концертных площадок и лучших театров Российской Федерации. Поэтому мы сегодня также со всей широтой наших душ, со всем осетинским гостеприимством должны поприветствовать у себя прославленный российский академический ансамбль «Березка», который является одним из символов России. Не сфӕлдыстадон коллективтӕ гастролты кӕдӕмдӕриддӕр куы ацӕуынц, уӕд ныл уым фембӕлынц хъарм ахастимӕ, банысан ма кодта министр. Номдзыд уӕрӕсейаг хореограф Надежда Надеждина ацы ансамбль сарӕзта 1948 азы. Березка у дунейы фыццаг ахӕм ансамбль, кӕцы 1959 азы райста адӕмты ӕхсӕн хӕлардзинад тауыны тыххӕй сыгъзӕрин майдан. Ансамблы сӕйраг балетмейстер у Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артисткӕ Ирина Цуканова. Коллективы директор та Хъӕрӕсе-Черкесы республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Татьяна Сардмяйы. Мадзал арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн культурон мадзӕлтты ӕмгуысткӕнынады фӕлгӕтты. Концерты кӕрон дӕргъвӕтин рӕстӕг къухӕмдзӕгъд кодтой артисттӕн. Джиоты Оксана Гобузты Агуындӕ, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».